Insung Maicham, September tarik 6. A thupi: Meithai genthei thawlawm. Marka bung 12 chang 43. A nungzuite chu a kiang in a ko a, a kiang un, Ti tak zet in ka hil la hiu, thawlawm bawm ah khete zosia lak in zia meithai chaga tak hin a khe tam pen hi. Lal Jesu'n meithai genthei thawlawm piak chungchâng a genna kipat ah chian tak ah kilang chu, piak tam leh tawm lam sâng in a nei lak ua kipat bangzat a hem ti chu a percent dungzui ah a piak uh ti zaw hi a et pen hi zaw in a kilang hi. Meithainu hin midangte sâng ah pe tam zaw kei lo ding ahi hiat thei ahi. Midangte chun a nei val ua kipat tampi takte le a piak ding uh ginchâk a um hi. Himaleh, zia meithainu genthei tak hin a neisun, a kitodelna ding zosia leh a kitundinna ding zosia a pia ahi. A hinna thuak di hile le, Pathian â dingin a phal hi tina hi. A lopi tak zet ahi. Pathian â ding ah i thilpiakteu hi i nei val ua kipat ah i piakteu le a pha ma ma vek a, himaleh, a chapa neisun ei petu Pathian chun a neisun leh a kitundinna ding zosia le pe phal ngam ah thilpiak bawlte vang a ngailul in a khawksak ma ma ahi. Thawlawm chungchâng bep hilo in, hun awl bep, i hun awl bepteu pelo ah buaina tamtak nei kawm kawm Pathian â ding ah siam sekte hi kipâkpi ma ma in a ti ginchâk a um hi. Pathian â ding ah i thilbawlteu hi i nei val lamteu ah kipat bep hi da henla, i ngailul ma mateu haw leh ama â ding ah piak phal hitiu. A chapa hial le it lo ah ei petu chun ama â ding ah i kipiak nasat lai siau ei umpina nasa diak a, ei tha tham ngai himhim lo ding ahi.